أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى: يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. طيب، o da axinin kuɲi, o da silaminin su kuɲi. O faga sage katta haya, gelli lenki Araban kota ŋa, a ya geni 23. Sumi xason 23 ɲani lenki, 2040 sini fillandi. A gamu 5 mois ŋa, a ya geni menŋa, 2021. Sahiya. Axini o finna Suratul Baqara ya. O wa gilli aye be o ga da xara hadaŋa sasa ya geni 255ndi. Sahiya. Daro ma kata jofene girinda key. Ma siginda key keta. Tayibu. Ke ɲani ta falle o da digamen futu dagana, yo, noqu gebe o maxa dunŋe sikkey. Allah ganna haqqil sere ɲa wada, na legari moxo sere ɲa. Tayibu, nagro tafsiri mbatti. Allah ti, yas'alunaka, annabi rina gantirindini, madha yunfiqun, manne xanu fonŋa fube gan xawna a nafaxa Allah killen. Ke yan xa sayi beni faren cayi beni ɲa. I gan xawa nabure be nafaxana Allah killenŋa. Kunna mumin ni ɲa i paranto ɲani nafaxandenŋa Allah killenŋa. Allah ti, qul, annaban nati, ma anfaqtum min khairin falil walidayni. Sahiya. Kebe xa ga nafaxana gelle xerintan fonŋa, xa na ɲa saranun fili danga fina. Wal aqrabin, a do marentinto. Wal yatama, a do alhatimu. Wal masakin, a do miskino. Wabni sabil, a do fomuranaŋa i na ti danga kille lemmu. Wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kebe xa ga deberini gelle xerintan fonŋa, Allah tuwaxu ŋa di. Sahiya. Fofo xa ga deberini, xa ga kono, xa ga bugutu kille su Allah kinŋa subhanahu wa ta'ala. Allah ya seda. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumul qitalu. I da farlannaxunde ɲa xa kamma gelli gajanŋenŋa. Wa huwa kurhun lakum. Gajanŋen xa no fo xoninte ya xa danŋa. Xa Allah ti wa asa finta kundunŋa an takrahu shay'an, xa fo yogo xonno, wa huwa khairun lakum, a na xa danŋa xairin. Sahiya. Jahadu amanna wo, a liŋe feti. Xo Allah ga da ko moxo be. Bawo na gajanŋen ŋa, gajanŋen ken ni fi xoto sikki su da batte ma fu be gan funken ŋa. Ken ni manne, tampiye, katundu, karindu, jogiyu. Ku su da noxon ŋa. Ken Allah ti, i da gajanŋe lo kuta xa kamma. A xoninte ɲaana xa danŋa, xa kamma xa ken xonintaxu fayde. Wa asa an takrahu shay'a. Finta kundo xa yo fo yogo xonno, wa huwa khairun lakum, a na xa danŋa xairin. Sahiya. Wa asa an tuhibbu shay'a, finta kundunŋa xa yo fo yogo xa mulla. Wa huwa sharrun lakum. Ken na xa da fo bure ɲa yi de. Ken ni Allah subhanahu wa ta'ala digaame ɲa yi. Sere na ma toxo simene ti kara baane ta. Ya Rabbi. Allah ga na legari moxo sere ɲogo danŋa. Fo yogo an ga muku, xibaare ke an ti gammaŋa, xa jaxan xeerin pay ke ɲa. Allah ga no xeerini ɲa kuŋa. Saheya. Fo yogo yi ti ɲaana, a na ɲa xa ken foriye kan xeerin pay ke ɲa. O xeerin ga kebe o kunte to Allah na tu. Allah ga no gemundo xeerin tampini ŋa. Ya Rabbi Allah. Allah ga na legari moxo sere ɲa. Allah ga na kisiro tange ɲogo danŋa. Na hajurun do hammini njara. Allah ga nto korndo yimenu. Tafsiri ŋutu. Allah ti, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Sahiya. Allah na foto, xa kunta foto. Fo yogo xa yi mulla xa, "Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." Finta kundo xa yi fo yogo xa mulla, ken na xa da fo bure ɲa di. Karta ta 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 ta, ne do kiya, ne do kiya. A xa ŋa ɲini ken fo an xeerinte yi. Wallahi an xeerinte yi. Hadamarenmen ke, Allah ga na kebe ɲa tan na tiga kamma. An toro ŋa na fo muga gama gama ŋa na ta alhamdulillah. Ma fi ke na ɲaŋa ŋa, fi ke ni fi momantiya, ama gama ɲonki key. Toujours an na ke ŋa Allah tiga. A yan katta fo bure ke daga sene bakano na fo sire labaten, ya Rabbi Allah. Allah ga na legari moxo sere ɲa. A xini xorna duwanŋen gobondi. Surtout sum xason tammu legaru ɲa fay ko kiya. Ŋa duwanŋa na suda. Sere su toro ŋen xanne key. Ŋa mulla haxana duyinda. Ŋa mulla haxana duyinda. Duwanŋen da kara baane yi. Xaran moxe ŋa duwanŋa na, xaran lomo ŋa duwanŋa na. Xaran moxe ŋa duwanŋa na, teren kandano ŋa duwanŋa na. Sere su ga na Allah ko sere ɲa wo duwanŋa na. An ga nefe to diga muku hara ga na ɲa kota baane ya. An na duwo danŋa o xaw duwanŋa na danŋa. Allah ga na legari moxo sere ɲogo danŋa. Arno kiso kanun tampini ŋa. Arna dina wurgi. Karfuru Allah ga na hinniya. Ya Rabbi, Allah giro samu kite Allah ga na wondi. Wa duwanŋa na sarano danŋa kube ni i ga dago kane, i ga fati Allah ga na hinniya. Kube ni ga birenŋa, ya Rabbi Allah, Allah ga ni wuyun futo kane. I do silaminin kutun susu ko fumanton. Xaran moxo ni wo duwanŋa ni danŋa. Xaran moxo ni, xaran moxo ni wo duwanŋa ni danŋa. Kube ni ga mulla dinan na ŋurgi tonŋon kamma, tolonŋon taxuyen kamma. O wa duwanŋa na xaran lomo danŋa, o xaran lomo, xaran lomo, o duwanŋa ni danŋa. O kagu ɲaxarun xaw, i duwanŋa ni su danŋa. Surtout suma xaso ke, kendo ke sore, wore ma xote ɲani yaxarun danŋa. O mani, o kagu ɲaxaru, waxi yaxaru, o duwanŋa na su danŋa. O duwanŋa na silaminin susu danŋa digamen fo depen. Na legari moxo sere ɲogo danŋa, na kisiro tange ɲogo danŋa. O yi mulle da haxana nduwo danŋa. Tayibu, tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, "Yas'alunaka ani shahri al-harami qitalin fihi." Annabi, Qurayshi ga ko ŋa mulla na lantirindi. Baka xaso horomanto ku, est-ce que gajaŋe ŋa telle fina ba? Qul, a ko nanti, qitalun fihi kabir. Nanga ja xaso horomanto ku noxo ŋa junubu xore ɲa nda baten. Sahiya. Xa wa saddu an sabilillahi. I na tu na seren cagandi bakkaroyen ŋa Allah killen. Wa kufrun bi. A dan nan kafiraxu ti Allah subhanahu wa ta'ala ya. A bana lemmaxuye ke. Wal masjidil harami. A do nan nakkarindi ti misidi horomante ke ya, na soro ɲaga ni sagandi. Wa ikhraju ahlihi. A da dunkonu ku bagandinden ŋa gelli Alkaba ya gene farendi saybeni ŋa. Akbaru inda Allahi. Ken ɲa junubun nan xoronta Allah noxun ŋa. Nan xoto fofoya, nan xoto sere kalle xo daro ga dangay. Sahih. Wal fitnatu, a tande fitnande kebe wori mushriki Arabu ngare debari. Akbaru. Ken ɲa junubu nan xoro, kan fitnande, na farende saybenin fitna. Migi bagandini yimme sare debe noxo. Ken ɲa junubu nan xoronta minal qatli, nan xoto hari sere kallen ŋa. Sahiya. Kembere a xina silamin fitina. Na kaba bakka misiden dage. Ma misidin calle. Ma misiden tagandinde. Ma xaran noqu tagandinde. A xini junubun fo xore ɲanda batte. Halakiyen fo xore ɲanda batte. Anta jamu sarana. Wallahi anta jamu sarana. Allah ganna legeri moxo sere ɲogo dang. Arana kisiro tange na hajun do hamin jar. Tafsiri ŋutu. Allah ti, "ولا يزالون يقاتلونكم." Annabi, a xa xonno ku i nta gilli ga xa gajaŋana abadan, i ga gajaŋe muruna xa maxa, i ga xa gajaŋana, i ga xa gajaŋana. Sankunto xoro ku be ni geni gelli Yahud do wan Nasara. Nan daga taxu ma mushriki Araba do sere su ga xi moxo ɲa yi. Toujours i nta gilli ga xa gajana, ti digamu, ti gollu, ti alhalaŋa. "حتى يردوكم." Mi ga daga na xa sagandi an dinikum baka xa dina ke be haga kamma. Allah ti mani, "إن استطاعوا." Gella ga na ɲi laga i su. I ni ke ɲa dabarini. Wallahi. Gella ga na ɲi laga i su, i ni ke ɲa dabarini. Sahih. Ewa, ke da ŋa wono haqile toxo yimme. Har ke lenki soro ŋudu. Har ke lenki wudu de. I na mullana soro ŋa jay dinan kamma. Sahih. "ومن يرتدد منكم عن دينه." Allah ti un hunna ka hada. Sere su nda yirtedi gella haya bakki dina ke na murti nan bogu silamaxun noxo. "فيمت." A xosi kara. Ken ŋa la hala noxo. "وهو كافر." Alhala da kaman xana kafiri ɲa, "فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة." Kun kaman ni yani gollun ga bono. Gelle duna a do laxara ya. Sahih. "وأولئك أصحاب النار." Ku ɲani yimbe dunkono, "هم فيها خالدون." I kun ŋa yimbe ke noxo dumano ɲani. Allah ga ni nda xa tanga. Irtadiye maɲa. Seren na murti baka silamaxun dina. Irtadiye na ɲi dina ɲaya, ta falle fini yogoni labandaŋa. An bogante dina na gare ɲayi. Maga ɲa moxo su an bogo kenta. Ke ɲa toxoni irtadiya murti nan bogu dina noxon. An ke mbakke a maxa sage kata dina ŋa an xosi kara kafiraxu ke noxo ɲa, parce que ke miran toxono kafiri ɲa. Allah ta an ga da fofo debari duna do laxara, gollen tammaxano ŋa. An baraju ku be ni an ga di debari gollu soro gena susu bono. Allah ti kun kaman ni yimbe dunkonu ŋa, kun ŋa yimbe ke noxo dumano ɲani. Allah ga ni nda xa tanga. Allah ga na legere moxo sene. "إن الذين آمنوا", tafsiri ŋutu. Ku be ni ga tongondi. "والذين هاجروا." A do soro be ni ga forogo. "وجاهدوا." I nan jahadun kuri, "في سبيل الله", Allah killen ŋa, "أولئك يرجون رحمة الله." Kun kaman ni yani ga jiginde ɲana Allah nemanda hinne ŋa. "والله غفور رحيم." Allah na xafarindana ɲa hinnana ɲani. Sahih. Allahu subhanahu wa ta'ala a ta muminini ku be ni i ga giri Makka ya nan daga Medina ya do faren batten ŋa Allah dina ŋurginde daŋa. Na Allah xonno ŋa ja Allah subhanahu wa ta'ala dina ŋurginde daŋa. Kuncoro. Soro be ni gi maxan kute ti ke maxan kuto de. Kuncoro yani gelle Allah subhanahu wa ta'ala ko musuruku ya. Yani gelle soro be ni ga Allah neman jikki a da yampe ŋa. Allah xa ni xafarindana ɲa hinnanan xore ɲani daŋa. Awre ni ma Allah gidi i ke ŋanniya ɲeŋi daŋa nan xosi yampi maxa na xafari daŋa. Ni rondi gelli i nema xoren noxo. Ke ŋa ni gelli aljanna. Ya Rabbi. Allah ga na legere moxo sire ɲa. Arna kisire tange ɲa na hajunu do hamini njara. Tayib. Tafsiru ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, "يسألونك عن الخمر والميسر." Annabi yiri nan tirindi bakka xoncinŋa, a ya gana dalo. A do jeu. Ken ga ni geli jeu n foso ke be a haramunte ŋa ni. O ga na ti jeu kundu. O meti football gumun do tennis gumun de, ku tampiniya. O ya xinŋa ku goli ɲaana. Jeu n foso ŋono ŋa i ga tini danga cerese ma tako tako ma loto. Kun jeu n foso na kayti n xoxo. Allah rontu an nero yime na raga boguti 10 euro, man na boguti 100 euro yime, man na boguti fube kan funken. Ken jeu n foso a daga nte feti silamaxun noxo. Sahiya. Ke da ŋono haqqile toxe fini ŋa, fini ŋa. Sere nga na ɲi roni, an na silamini ɲa tirindini. Sere nga na ɲi roni, soro be ni ga n kane. Yella haranga ma katta seren su kitta, na silamini ku kun tirindi. Mana an ga ma katta tuwaran su kitta. Silami nke an ga ɲa noxo su, ma nga silamini ku ŋari. An na kun silamini tirindi. Ewa, haxa be ga silamaxu noxo, sun silamaxu noxo ɲa de. Xa est-ce que ke kiti fulane wa haxa de me fomu ke tuwana ga diga nu ba? Ken bire ke ta an ga na toxo ken tirindinde bata. Ma nga soron kita, soro yogo ni gede ma ke moxo, moko baka tuwano maxa i xa na ko ŋa nda ŋa. Alla ga na haqil sere ɲa ŋo dan. Dolomin ne ma ɲa. قل فيهما إثم كبير. Alla ta na ko nanti i kumpilli. Junubun fo xore ɲa ndi batte ŋa. Dolomin ne do jouer. ومنافع للناس. Xa mun nafantan fonu ku soron da ŋa. Allahu akbar. Mun nafantan fi ɲan soron da ŋa koy. Xa Alla tiringa. وإثمهما أكبر من نفعهما. I filli junubu ɲa n gabonta, i filli nafa. Jaxane sere nga na jouer, an ga na xalisi harame ɲimme kita. O ɲa na ko ŋo sofo noxo nanta harame ɲa nanta nafana. Awo nafana de. Xo ya xenga Qur'ana ko tek. E ya xa an ken di jouer n kita, an daga 100 000, 200 000 euros kita jouer ŋa. An ken daga kata ga manda ga woto xobo manda fo terun xobo ɲi ɲambara. Ke ma an ken nafa. Ala nafa. Mais Alla ti nafa be ga ke ŋa, a me double ɲane gelle yanga xata. Ke ŋa tandanga, وإثمهما أكبر من نفعهما. Alla ɲana nan funga double ɲimme, parce que Alla ta ndin konte. An xore. Donc, ken bire mumini ngene sere be an ga kanna Alla nan dula tunde bakay. Kun fina na magri no. Sahih. Tafsiri ŋutu. ويسألونك, annabi warnantirindi, ماذا ينفقون, manni xani fonga i gan xawo na nafaxa Alla killen. A ga jabundi manni, قل العفو, a ko nanti kebe ŋa ju gantaxi. Soninko ɲogo nati fo kutte. O ga ti fo kutte. Ke ɲa fa ke, kebe a ɲimme haju gantaxe. Maxa wara ga bonna maxa no, ke ɲa ŋa ndaga fo kutte ke ta. Ke ga ŋa ju ŋa kube, toujours ko ŋa dan batten. Yiramu geni, yigandu geni. An ku ŋeti lisina toujours fofo geni. Xa kebe ke ta ŋa ju gantaxe. An ga yogo xaɲina haju ŋa axine. Xa da wutu, surtout tamu lagaru ɲa fay ko giya. Be su ga da wandan sembe naxa, wandan butte naxa. Gelli sallen kara. Nan daga taxo sede xinnen kara. Nan daga taxo hinne no demandun kara. Axi o fa haqati ɲa de. Wallahi o fa ga haqati legere ɲa sasa. Alla gandinda xasu dema. Alla ganda legere moxo sere ɲa. Arna kisira tange ɲa na hajurun do hammini njar. Sahih. Tafsiru ŋutu. Alla ti kebe, قل العفو, kebe gene fo kuttenga. كذلك يبين الله لكم الآيات. Kite no kundi yimme Alla ga Qur'an di ndo bangande ɲan halanga Qur'an ŋa yunga. لعلكم تتفكرون، لعلكم تتفكرون. Finta kundu maxa yi jimmene. Wallahi. Qur'an ayu, Allah subhanahu wa ta'ala, a wi bangandino danga. Qur'ana kitu, a wi bangandino xot o danga. O na katta gelli fo mun nafante do fo torante bakame. O na katta halale do harabe bakame. Kembere keta finto kundunga, mo wa simmene. O na ɲa simmano, na ɲa haqilano. في الدنيا والآخرة, duna do lahara noxo ke. Wallahi. Seren na ɲa haqilante. An na ɲa simmana gele duna noxo ŋa. Ti fini ɲogoni danga an ga ni wori. A na tuwaxu kinanga. Ken tuwaxu gi ɲa moxo su, tuwaxun ke ɲani. Imana tuwaxu kinanga nanti ke finde toxono ŋa nan xawa debarniya. An na tuwaxu kita. Mana tuwaxu kinan ke finde debariya nan xawa walla ya. Ke xan tuwaxuwa. Ken Allah subhanahu wa ta'ala a ti, لعلكم تتفكرون, finti kundu maxa yi simmene, في الدنيا والآخرة, duna a do lahara ya. O na simme do lahara xa nan to gana kara ke lahara kamma, lahara ɲana kammo, lahara ntelle kammo, lahara aha. Ki sunan danga wajunde ya gande mana dina nga wurgini moxo be, a gande mana nga kisini baka fo haramun tenga moxo be. Ke suni ke ɲa. Sahih. ويسألونك عن اليتامى, annabi ri nan tirindi bakala hatimun xay. Xolle a ko nanti إصلاح لهم خير. Fi sorontaxuyen ŋa gelle Alla hatimun da ŋa ken ni gelle fosire. Fosire xore. Wallahi fo wurginte. Sahih. Ken bire Alla hatimu, kunnu soro be ni ga kara, i ga di lembu cunnu toxo, lembu cunnu ko a toxo na Alla hatimu. Xa na fi sorontaxun dabari ken da Alla ta fosire ya ni. Alla xa ga da fofo sirondi sere yime lantiri nanga ken suru yen qiman kono a siri ɲanta. وإن تخالطوهم, gella hadi gana me ɲaman lemmaxu, Alla hatimu kuku. Gella hadi gana me kappan lemmaxu, xo hadi ro me noxo tu golɲa lemmaxu ye kitte. Alla ta mane, فإخوانكم. Xa axini ɲaana de. Sere ngana ɲa sere ndanga axi, axi. O kura axaxu kiyatunu mene. Yo. Axaxu be Alla ga da konŋo da Qur'an noxo gando tu. Ti moxo be gan fatanta. Ila haro gado tu, tu moxo be gan fatanta. O ma golɲa lemmaxu tu moxo be gan fatanta. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ar ken ko dingarata. Sere ngana ɲaŋanda nga axi, Alla nta xa fo bure ya ɲaane. Alla nta maxan cefene, Alla nta yaqqen kutuna falle, Alla nta na bure bonondini. Alla nta fo bure ɲi magana fo bure Alla nta xa konŋo da. Axaxu keni kiya. Kiya na axaxun fo timmante. Xa wo ku axi ndo axi ngana me ɲi ma a gana xa buttun xoto na xa yaxon tangandi mey. Xa falle xa yi me bonondini. Mende silamaxu ni key. Mende axaxu ni key. Est-ce que o da Alla terinka nongo ba? Wallahi o ma Alla terinka. Sahiya. Tafsiri ŋutu. Alla ti, والله يعلم المفسد من المصلح. Alla na tuwana ŋa. Kebe geni bonondindana ŋa, gelli sirondindana noxo. Mananda ŋa hadi gana me kappalle maxu, sere be gedi i kafo muru, Alla hatimu ku kappalle maxu ye muru, kuran nan talla i na bure ɲa sorogi danga ni sirondi. Alla wa an kentu. Bakka ke xa be noxo, ke xa be gedi Alla hatimu ku tinkondu duya, kuro i ni na bure ɲa yiga, i ni na bure mborondi. Différence ŋi na xa ŋa. Ila haro ku gan titu Alla ke ŋi tu. Sahiya. E gola o ɲaana na seren tinkondu, Alla hatimu ka di tinkondu. Jaxana fagari tinkondu do i na fa ɲogowa. I na fa ɲaani. Yo kebe geni sirondindana do bonondindana o kun titu. Xa Alla ke ŋi tu. Sere su xa, an na doroxoto an ga na ɲi ken golle debere, an na debere gelle sirondinde ɲa kara. Maxa debere bonondinde kara ŋa de. Ken fale la hara kota hali ke ɲaani. Sahiya. Tafsiri ŋutu. Alla ti, ولو شاء الله لأعنتكم. A gandi Alla xanu. Alla ɲi xa suxulana, na xa tampindi, ti Alla hatimu ku naburun corogonden ŋa, na ɲi a na a farla xulla xa kamma, xaranta baka xa du kamma xay. Sahih. Alla ga daga ti sasa, xa ni naburun corogo, xa maxa i da xa naburun kafume. Xo sere kara misalen karan. A di remmun toxo, na nanin toxo, mana tammiso. Alla ti, xa na tammiso ku sorogo kara, hara ga na ɲi tammiso nga maxa na maxi kefi. Ma an na nani ku sorogo fon kara, hara ga na ɲi nanu ga ɲi me maxa na maxa nanu ka fan nani. Kefi golle me ɲi xotana maxa. Parce que Alla ɲamari yan xana nga ma bagandi yaxe su, ken xa ɲaana nda junubu ya, junubu be gande ni jahannaba. Xa Alla ma ke ɲa. Wallahi. Alla yi su kapi me guma baane ŋa, tammiso geni, nani geni, an ni sunna ganu tawani. Xa Alla mo soxlandi ti ke ŋa, Alla no wari. إن الله عزيز, Alla na gelle sendun ke ɲa fonta Alla kaɲana. حكيم, kitu xoron kitun kutundana ɲaani Alla ya, subhanahu wa ta'ala. Bawona ken Alla, a ga da fofo kiti, kite kan ɲankorna moxon pamun. Xo fananŋo ga da ko moxo be. A yime ga ti finto kunno xay foyogo xonno xa xeerini ke ɲa, foyogo xa mulla xa xeerinte. Idan, kummeni ya fay ke yere. Parce que Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga da kite liti moxo moxo su, an ken ke ŋa na nga mangata. Fini ngi tere moxo moxo su, an ken nan doroxotan nan suke do fini ku batte. An na ɲa muɲana, an na ɲa sabrana, an na maxa ɲa Alla danŋa kutana yi. Ken falle a xini gollen nta gema maxa de. Sahih. Tayyib. Alla ga na legari moxo sere ɲa, a ra na kisire tange ɲa. Na hajunu kudo hammini njara. Alla ga nto korndo yimmeni ya Rabbi Alla. Tayyib, a xini, o na ke, o na sige ke ojo, o na ke woro na yille kata hay gelli ojo fillande noxo. Tayyib. A xini o yille kata haya gelli lenki arban kotanŋa. A ya geni 23, ewa, 9 mois ŋa, 2024 ndo sini fillande. A ya geni sumi xasonŋa. A gamu gelli 5 mois ŋa, 2021. Sahih. O wa finna Suratul Baqara noxo. O ga sigi noxo be o wa gilli nonŋa. O wa gilli Alla ti subhanahu wa ta'ala, a na kamon pilli tampillen do ay bananden pay. Alla ti manne: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، إلى آخر الآية. A xini xa yime digamu ku daga moxontu tampiyen ŋa sofo ku kamma. Tampiyen ŋo kamma lenki. Xa di fisu digame ɲa fa go maxa gari. Xo daru keme noxun dambe gu siga kamma. Yere kundu har tampiyen di fisu, o na siga kamma fonnine, o na yille fonni kono. Bawoni ku noxuni muskila ɲani sargabu maxa. Fofo xa mo sigindo kamma Alla wotu, o gu sigi kamma te mana be Alla wotu. O yimme wutu gello sondomun. O sigiya, iskalun do ɲaxamiye be ga soron maxa. I ga mulla na sertani londu ke ɲaxamiye noxo, na katu ku ɲogoni bangandini soron da. Dina ke a xulle ɲani. Xa bonondi ndano ŋo daba tenŋa de. Sahih. Yere Alla ti tafsiri ŋutu. Xa kuncilamini. Xa kuncilami yugu. Xa kun mumini yugu. Xa maxa yaxundinde ɲa filli kappana yaxarunŋa. حتى يؤمن, mi genari nan tonŋondi ti Alla bana lemmaxuyenŋa. A do gelli annabi ɲimmenŋa, annabi ɲimmaxuyenŋa. A do gelli lahara wulliyenŋa. A do tugadonŋa yagene aljana do jahannaba. Ke ya toxono tonŋonde. Sahih. ولأمة, komo yaxare. مؤمنة, mumini geni. Tonŋondindana yaxare geni ti Alla yi. Tonŋondindana yaxare geni ti farenŋa. Tonŋondindana geni ti wulliyenŋa ti jahannaba do aljanna ya, خير, nan na ke ɲexi de. A yan posonŋunta من مشركة, nan xoto filli kappana yaxare. ولو أعجبتكم, har ken filli kappana yaxare, yala hala ngana xa kawa fiya. Suwayi nabur gumaxu, suwayi franfroye, suwayi dambe mbugurexe, suwa al hala tana yogo kenga kamma, sureye ngal hala gana, har kuɲa gana xa kawa fi, xana toxono na toxoti, a garo ke follaxe noxo ŋa a gani mushrikaxu. Xa ke xa be geni kome, mumini geni, an na wutu de, a ga ɲa sere maxa yanqante moxo su, sere ŋarɲanŋe moxo su, a ga fina moxo su, na toxo muminaxu kebe maxankuto nga kamma, Alla ti xana ke ŋutu a yan fosonŋunta filli kappana yaxare keya. Hara gana ɲa alhalan su gana hakawa fiya. Har filli kappana yaxare ke alhalan su gana hakawa fiya xogori ko moxo be. Allahu akbar. Axini. Ke ya yo muɲa mulla ga nanga mo ke tampi moxo lenki. O muɲa mulla nanga mo tampi moxo be lenki. O muɲa mulla nanga mo ke noxo. Sahih. Daru digamu ɲogono sigi kamma. Ame yogo faga bakka maxa ke aye kundu. O do soron digamun kono, ku be ni ga shubha lono soro maxa, shubhatu ni lono soro maxa. O di digamu ɲogoni sagandi daru. I kun digan banu yogoni lawa sagani ke noxuni xadi. Kenna manne. Soro be ni gede ko daru. O ga digama kamma. Nanti silamaxu, komaxun nta noxo. Silamaxu ma komaxun ko dingira su. Sasa, yere ke aye fayde. Aye nti filli kappana yaxaro xa maxa yexe. Mi gana tongondi. A ti komi yaxare tongondi ndana geni. شوف، مؤمنة نكرة، ولأمة مؤمنة خير من مشركة. Sasa tongondi ndana yaxare mumini. Billahi alaykum. I gana xa kuncilamini tirindi sasa. Nanti an nan daga mumini yaxare muru. Mumini yaxare daga muru. Ante lemminni, an na ɲimmen tangandini minni, an na ɲimmen fakka minni. Ante gani silamini ɲayi. Ante telle chrétien noqu, nan tanga telle mumini yaxare muru. Ante telle catholique ni noqu, nan tanga telle mumini yaxare muru. Ante tengene mushrikini noqu, kengi ɲa mushrikin fososu, nanti Allah ti o na mumini ɲa yexi. Nan tanga telle mumini muru ku noquni. An na ɲimmen fakka minni, ante gani silamini ɲayi. Ante le silamini ɲayi, ante le mumini muru silamini ɲayi. Jaxana nga tele komi yaxari mumini muru silamini ɲa janxanu. Janxanu, a sebitinte ɲa no ŋa wono. Mais ɲa moxo ke a xini, fuka hana kuno kuni famu adi. Oto a maxa ɲa to toɲongunden kille, xa jahadu ke killen be o ga da ko. Sori hana labante, a xulle bangante, a giri ke moxo ya so, an ga ro o kittu noxo ŋa n toxo ɲani mare fo. Sahih. Darun safa kamma. Nti soro be ni ga ti nti koy Traoré ŋa ra yi nti a ra yi fe. Traoré ŋa ra yi fe. Traoré ndigame fe. An Qur'ani noxo ɲaye. Ana farin sunna bangante noxo ɲaye. Xo daru, daru. O digamu ŋu pasa kambay xadi. A ra yi ni ŋi maxa dina ke noxo sewre. Xa yere feti a ra yi. Nassa ɲani yere. Xotte ɲani yere. To a ra suga do a ra yi ŋa maxa noxo ke. An ga na kori moxo yogo, noxo yogo, an na ŋa ra yilli ti ken ke na ra ɲa ta. Xa kota be xottu xulle ŋa na kite, nassa ŋa na kite, an na giri baka kam. Xa yere fe de. Yere daro do baganda xadanga ayen noxo. Na baganda xadanga fare ŋa di sin noxo. Na baganda xadanga ijma'un noxo al sunna wal jama'a digamu ŋo di kona xadanga. Ni simma sere su ga tongo ɲa mulla ŋa na daga daba tenga famu. Sahih. Mumini yaxare, ante murunu noxo su, ante la muru silamini noxo ɲa. Sahih. Tafsiri ŋutu. Allah ti, "ولا تنكحوا المشركين," xa kuncilami yaxaru xa. Xa maxa ti xawaye xini gelli filli kappana yugunŋa. Sahih. "حتى يؤمنوا," mi gana tongondi. "ولعبد," koma yugo. "مؤمن," tongondindana geni. "خير," an kencilami yaxare nan daga yaxeyde. "من مشرك," ken ɲan posunta gelli filli kappana yugonŋa. "ولو أعجبكم," hari ken filli kappana yugo ala halanga nan kawafiya. Sahih. Hara gana ɲa xo fana ŋa godo ko bane ke kamma mo. Hara gana ɲa kun fini su a ga ke xa kamma. Nxawan sanna ɲana i mene yangana fane ki ya ndani ki cammu bane ɲa ndana kabila bane. No, na toxa mushrika xunga saha toxono. Aye ke fayde, o kuse fe fete de. Gelo suga do mesu. Sahih. Allah ta mani, natija na mani. Pourquoi Allah ga to maxa ku yexi, filli kappana yigu, o yaxaru na maxa yexiya, filli kappana yaxaru, o xayi men maxa yexi, Allah ta mani. أولئك يدعون إلى النار. شوف. Ando kuɲa xu ŋorde. I yaxuye keyna xa xilli katti jahannaba yimbe ɲayi. Awa ɲana sababandi nanga bonnamma. والله يدعو إلى الجنة. Allah xani xirindinde ɲana kata aljanna wal maghfira do yampe nga bi iznihi ta dunge. Sahih. Bi iznihi ta Allah dunge. ويبين آياته, Allah wi ya yumbangani للناس sorondanga لعلهم يتذكرون. Finta kundumi wo simmene. Axini Allah ganna haqqil sere ɲogodanga. Allah ganna legari moxo sere ɲogoda. Ni sima har tambiye ke di fisu. O kata fonni ken kone soro Allah ga daga moxon tunu golle ke kap. Allah ganna tuwa ko ɲogoda. Na legari moxo sere ɲogoda. Gelle ku digamu be o giro aye ke be sas. Lan nahiya ɲa fagari wala tankihu noqu key. A me yalle xadi, wala tunkihu la nahiya ɲani. Kabande, a do fatande baka fo maxa. Nan kaba baka law. Xa xini sere be ga nta tonŋo mulla. An ga na wujjune digame ko hajuntu maxa. Haqqilante, tongume, tonŋo murundana mumini. Aya fi gebe famunu ta harandigamun koreyen bana. Xa sere be ga nta fotu. Xawuyengeni. A ga nta digamun daga moxon di ri moxontu. An ga na har kora danga wujjune kore antu tunu. Kore bana, kellanti ken famundini. Allah ganna haqqil seɲo danga. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, wa yas'alunaka, annabi iri nan tirindi. Ke xani kite tana. Anil mahid. Bakka yaxare nga na ro lada nga xasunga. Xannu nga nta bana. Kite be ga xa kam. Xol annabi digam fana be ga ke nga nanti huwa adha. A kenna fo mantorante ɲa yaxarundanga. Wallahi a bittante ɲa yaxarundanga. Sahih. Adha, parce que fo ani yani mexe ɲani ala kulli hali. A bittante ɲani legarinde tuwanonti. Allah ga maxa ro yaxarun susu kama, gandro yaxarin dantanto a kama, a wutunde ɲoxotoni xa kama. Xa gandro Adam re mi ɲaxarin su a kama. A wutunde no wi kama. Allah ganna no wonde harsa. Sahih, fa'tazilu nisaa fil mahid. Allah ta xanan cure bakka yaxaru ngai gana ilaran noxo. Saqqalle ma xuna maxa baga xadina xa. Wala taqrabuhunna. A xana maxa tinto yaxaru kuya. Ti kappalle ma xo yenni a ɲiga al yidda ke no, xasu ku noxonga. A ya geni ladanga ma yilisu. Hatta yatuhurna. Mi gena sono i ganta xa faro ngalla bakki du i keta. Xana toxi ga faro ngalla duya. Kappalle ma xo yenta xawna mbuga xado yaxaru kuna xa ke ŋucce noxo. Sahih. Fa idha tatahharna, kelli yaxaru kunda seno keta. Ladan faren kuti bakki ya yanki na labe. Allah ti manne. Fa atuhunna, xanari katti yaxaru kuyate kappalle ma xo min haythu amarakumullahu. Gelle dingira be Allah gada xa ɲamari. Bawoni inna Allaha, Allah fayde yuhibbu tawwabin, ana dura sage yemmu ɲamulla, wa yuhibbul mutatahhirin, ana du senonto yemmun xa yamulla. Soro be ni ga du senondini. Allah ni yamulla. Shuf. Allah ga kebe mulla fagar ko wandanga. Yaxare ngana bogu xasun noxon keta. Xala kappalle ma xo yende barni. Xa kappalle ma xo ye ɲana men Allah de dingiranko. No xube. Kappalle ma xo yen dingirangeni. Dingira tana fede, a dingirangano xube. Axini fom toxo Qur'ane mene. O ya fayku. O ano onta xarange mulla. Onta xarangana mulla. Xo daro gadu ko mo xobe, inshallah. Illa man rahim. Ha? Kembira a gana ɲa keto, ga ɲi kumullo, ga gogo tinde ɲana, ga korosinde ɲana, wallahi o ɲi fo gebe famun. O ɲi fo gebe famun. O gado kona xada moxo dina ke, a gajanŋe, anta tongono soninkaray. Dina gajanŋe ke xorna roxondi. Panten ko ŋara yintu ken kamma. N fikira be gi maxa ken kamma, panten ko ndallin tirinkara. Dina gajanŋe nta mulla. Dinan sefe ontu mulla soninkara mu maxa, surtout ana bugu nke xado sere naxa. Parce que soro ɲaxe nga nan to kiɲe dingira be, nke do woro mu kiɲe nonga. Arbu nga fanke be do gajanŋe be ga tongoni anta tongono kuy. Soninkara xana kon buccinne gel xabila kuttun karan. Ha? O gana fanke njoppo gel wacca, o do gajanŋe njoppo gel wacca. Tuwaxu xore yogo ɲi kiɲene, o ntaxa kiɲene. O ɲi kiɲene de, xo ntaxa kiɲene. Yo kiyana Allah ganna legere mo wasere ɲa. Arna kisire tange ɲa. Na hajiri ndo hamini njara. Tafsiri ŋutu. Irati Allah, haythu amarakumullah, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah na dura sage yemmu ɲamulla. Ado kube ga du senondini. Sahih. Bakka junubu ngolle suya. Ado fo ɲogunte ɲimme jatinga. Allah ni yamulla. Nisa'ukum harthul lakum. Xa yaxarun na xadanga soxanteni ɲay. Sahih. Xa yaxaru i na hadanŋa xo an soxanten ɲa. Fa'tu harthakum, harthakum, xa ri katta xa soxanteni ŋa anna shi'tum. Limoxo sugilinŋa xa danŋa. Wa qaddimu li anfusikum, xa nan kandandi xa yimmenu danŋa ti gelle xeerinŋa. Sahih. Ke digame kundu, Allahu subhanahu wa ta'ala, a da xurandinde do bangandinde ɲa o danŋa yere. A ti yaxaren noxo an soxante, an soxante, an giri ta kinba kan kittenŋo, an goro allo an soxante ɲa. An giri ta kinxennan kittenŋo, an te ɲani allo an soxante ɲa. An giri ta sahilin kittenŋa ke ɲa moxo bane yani. An giri ta bamboxun kittenŋo ke ɲa moxo bane yani. Idan, an giri ta karasu allo nan te ke, an ga na daga xa golle be an ga dabarna ɲa teni, seren tan kabana. An yaxaren xanu kundu ɲayi. Kappalle maxo ye ɲa moxo su. A faga do soxu moxo ni ɲayi. Xirisunna yan po maxa. Soro ŋo teren kana. A na do soxu moxo ke alhala ɲa. Soxu moxo sugilinŋa xa da xayi debarni. Maganta sobe ngarinti dingira be. An nan du tangano ke haramun te ɲani. Sahih. Ke ɲa na lati xa na li kattiya moxo sugilinŋa hadanŋa. Wa qaddimu li anfusikum. Xa nan kandandindi xa yimmenu danŋa. Gelle xeerin gollunda digamu. Golli surunŋa, ku ɲanan boga xa maxa xani den. Misala gebe ku digamu kamma xa, a xini sikki gebe ke xa, o maxa daga, o tafsirin tere moxon xa soxi. Xa o ga dome bane, inshallah, Allah dungen kamma. Kota yogo gode kona xara, dingira yogo gama sigi su, dingira yogo rini sigeya. Yo, xa xana to harsa, o yogo kinga mullon sigi dingira yogo, xo gana ro, o na xosi jawo dangini. Nda famu. Yogo xa noqu yogo antu mullo nan sigey. Xo gana ro na xo sille sikkey. Ngati gollu ku daga moxo no kunduwa. Kiyana Allah gani nda xa dema. Allah gana legere moxo sere, a na kisire tangeɲa. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, "Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu." Xa nan keno Allah yi. Xa na tu danti hakunŋa de, xa wa Allah gemalle maxun. A ga dallo wo dalla xa wa Allah gemalle maxun. Wuyunga gilo moxo wo moxo su xa wa Allah gemalle maxun. Sahih. Wa bashshiril mu'minina, annabi. Tongondi yemmu ŋanni xibar lingondi te takken fo xore ŋi daga kengene aljanna nemani ŋa. Wallahi gena kara kengala hala kamma. Mu'mina ko kamma, tawhidi kamma. Wallahi xeeri xore ŋi daga Allah no kunga. Subhanahu wa ta'ala. Sahih. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Shuf. Allah subhanahu wa ta'ala. A da kabandinde ɲa. Xa maxa ɲoŋundinde xa kunowunŋa te Allah ya. Ken kuniye ga ɲana sababuwa. A gan kabana bakka. A ɲimme golli ɲoŋunte ma ɲimme digan koŋintenŋa. Sahih, toujours mo giro ga misal ndebanu kumeni noxum. Seren ga na ti, wallahi billahi, ma ke ko. Silamini nga no suya. A xa na silami ɲa ye. Haqqili siren dun ke ɲani. Yani al aqlu salim. A haqqilin kisinte ɲani bakka, yani mina zunun. Gelli turin taxuwa wal fanad. Ado lampun taxuya. Ken birono mani ɲana. O saqiya. O saqiya. Xa, a gana ko, a gana ɲa gare ngena, wado Allah na, Allah fagari kun sarandan bo a kaba baka ken kune. An gana ta wallahi billah, kutine o saqa nga ke. A ga ser gebe garanten fo gebe fa ki killi alengi. Wallahi billah, karma ana giyanda kutu. Na da fin, wallahi billah, ngir kebe ko kiyan. Xana ɲi gare ɲa. Ha? La hawla wala quwwata illa billah. Allah ga ni ndaxa tanga. Allah ga na legeri moxo sire ɲa, arna kisire tange ɲa. Tafsiri ŋutu, xa maxa Allah ɲa subhanahu wa ta'ala urdatan, barti foya, ma ballareya, li aymanikum, xa kuno wundanŋa, kudo manne, an tabarru, kudo xa ga barni bakka ken fo kunginte be gita xaya sefene xa ga kuna, nan tanga kutene, anga kutene. Ma golli ɲangunte gina nga mulana wallahi billahi ke bartando ken naxan. Xa maxa ken bari. Wa tattaqu, kudo xa ga kisini gelli ken fo be xa ga ko. Wa tuslihu, Allah ta xanan cirondindi bayna nasi soron naxa ɲa, Wallahu, Allah fayde sami'un mukaraɲani alim. Fofo tuwana ɲani. Allah wo tattaqu kertino gori ko moxo be. Allah tini xadi. Wa tattaqu, a xanan kanu Allah ya. Wa tuslihu, xanan pi sorondanŋo. Kembere ala annahu fil amru ɲani. Xana sorondinde ɲa bayna nasi soro mena xa ɲayi. Wallahu, Allah fayde sami'un mukana ɲani alim. Fofo tuwana n xore ɲani. Kina Allah ma xan kutuni subhanahu wa ta'ala. Awa sutu, aya ma xan kutuni ki. Subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ŋutu. La yu'akhidhukum Allahu bil laghawi. Allah nta xaragana ti xa masilanŋun digamun noxo. Laghawi ke manxanŋe ma digamun noxo gajate. Fi aymanikum, kunowu be ga baka hamaxa kenŋa. Yogonu dugi digamu fillo sikko wanatu wallahi, ke magiri sondo men. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Xa Allah wa haragana kebe xa sondo mun ngari gulñalle mako. Wallahu ghafurun halim. Allah na xafarindana ɲa, tunka no xinte ɲani. Sahih. Digamu ŋa digamu. Seren nan xawa nan du korosiya. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ga da ko moxo be kundu ɲani. Ummuna Aisha hadise linonga. A ti keni xo seren digame nga ti wallahi bala. Ke ya fayde, wallahi. Xa yogonda ɲa har digame lega nam, wallahi, a fayde, ke fayde. Kun wallahi ndambunu, Allah ndoraganto kunga. Xa kebe an sondo me ɲagare tofu dumaxa. Kudo an ga ndu kisini baka fo yogo a, manga sere yogo a takke muroni ti sere yogo a, tanken kune. Axi kembere kune ke, jatenne ken kune en poso a kamma. Sahih. Allah ti subhanahu wa ta'ala, xa sondo mun ngadi kebe golñalle mako, ken fay ken kune en poso a. Xa xanatu wallahu, Allah gana tunka be ghafurun. Xafarindindanan xore yani halim, tunka no xinte ɲani. Wallahi. A yampe ɲana ɲurwanta. Karama. A na yampi komo maxa ti yampe ŋa. Ti nema ŋa ni nema n xa kufi kamma. Ke ya toxoni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ga nda xa dema. Allah ga na legere moxo sere ɲa. Arna kisiro tange ɲa. Na hajirin do haminin jara. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala, lilladhina yu'luna min nisa'ihim. Awa sorondanŋa kubeni ga kunana gelli yaxarunŋa. Tarabbusu arba'ati ashhur. Xasu naxati dugundenŋa tellidanŋa. Sahih. Xasu naxati. A dugundenŋa tellidanŋa. Kembere a ɲi du kundu na soro laga ni tora, tora ɲana noxonŋa. Soro ɲogoni hara ɲi sonin kara yimme ke ɲi kende bare. I do yaxare ngana worebe. I na ti yaxare ke, i de wara an daga gelli faban kanŋa. Soro ngana hara xaɲo ta fale ngana ti ro ɲana ma xara wara gana tampi birambe. A gana ro na me fam. A na dangi xasu naxati yimme. A na ɲi yoxu ɲimme ɲimando yaxare naxa an kente tu. Xanken faga mulla an ga mbutte ɲamuran yaxare ga gana ri kuro a na kata me famu. Axin dina manke ko nan danga de. Sariya manke ko. Sahih. Kiyana Allah ti subhanahu wa ta'ala. Xempanan kuti kenŋa. Sere be gana kunanan ti di yaxaren taxa kapalle maxunu ndangara ya daga. Ken dege a maxa dangi xasu naxati kampalle. Anda fam. Fa in fa'u, gelli xasu kun naxati noxonŋa kineni kunda sage keta. I dunŋe yaxaren nalli xasu naxati ma timme. Tusura ɲaxe ɲani futtentey fotanantey. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah na xafarndanan xore ɲa, hinanan xore ɲa. Kembere yaxare ke la i sagene kattanga ke ala halakam. Sahih. An gana dunŋe keta nante xa, xawo megge malle maxo ye ɲana finin kamma soxirantaro na xana xanga. Kembere Allah sagandini ke ŋuccene xo futti kurumbantaxanga. Sahih. Allah ti wa in azamu talaq, xa gelli gena sondon panxe ti feteyen do warandinde ɲa. Awa, fa inna Allaha sami'un alim. Allah fayde fofo gadu. A mukkanan naya, a tuwanan xoren naya. Sahih. Kembere keta. An na wara xasu naxati nan timme. A gana timme keta. Ken timme ke ya fa ɲaana sababu, nanti yoxun kuti an do yaxare ke naxan keta. Sahih. Gelli ken palle sage gana, nimisiye gana ra xama, xanda sage ne katimeya. Ken sage ya ranta xa ɲaana, futtu ɲaganta ketini, futtu kurumba. Sahih. Tafsiri ŋutu. Kiyan Allah ti subhanahu wa ta'ala. والمطلقات, wore yaxaru. Yaxaru be ni kine nunge di wara. يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. I nan taxu, i nan dugundindi, i nan terinke, ti i du ya xurewun cikki noxo, i nan maxa yexi ken noxo. Fixangumu na tandanga xasun sikki. I na kun xurewu sikki ta, xurewun sikki ni mane yaxare la da, ala da na xa kiɲan toxono xureye. Axa alxalbi kun xurewu sikki xa, xureye su ga do, a ri na xasu bane noxo ɲa. Xo ga na kerkile, Allah gir kebe ko, a xasun sikki wu mankene biton jatunu. Xurewu ku sikki Allah diya ko. Ken ga na ɲi lolo, ken ga na ɲi dangini yaxari ŋaranten ŋa lolo. A ya tuyini kine kebe gere wara gelli noxo ga ma noxo gante a ya tuyini. Soro be ni xa noxo ni ŋa nta xoroni jowo ya ga nta tuyini, Allah fagarin digamen ko kun xa kama. Sahih. Allah ti manne. ولا يحل لهن. A nta telle yaxaru ku danŋa. أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. I ga fon fuxundini na muxundi kebe Allah ga tagelle ŋa ni noxo. Sahih. Yani yaxare be an dan kini gana fete ke ala halakam. A ra wo ɲaana kun xurewu sikki la dangini yaxare yogo anta tun nanta noxunte ɲaana. Panken de yugo tana yugo sefe. Xasu xurewun sikki time tana garo ke ɲugo kompe. A na ɲi yugo fana lemme ŋa noxo ŋa. Allah fagari jaxa selin so ke ɲa. Anta telle yaxaru ku danŋa, sariya dunkonu gani, dina dunkonu gani, tongondindano gani, i ga muxundinde ɲaana kebe Allah gari taga gelli lengari noxo. Gelli fogan noxo ŋa nati aha noxunte ɲaana lemme ŋa. Allah tarinkati, إن كن, in shartiya, gelli gana ɲaana de, يؤمن بالله, gi tongonta Allah ya, واليوم الآخر, do kota legari. Sahih. Xa gana ɲi gemi tongonta Allah. A do kota legare ŋa ya gana lahara. Ila yugo yugo remmen kini yugo ke. Kube ni gemi tongondi gollu ɲani. Ina yugo yugo remmen kini yugo yugo. Allah ganna legare moxo sire ɲanganda. Arna kisire tange ɲa. Na hajun do hamini njara. Tafsiri ŋutu. وبعولتهن. Yaxaru ku kine faneni ŋa أحق, i patanta بردهن, ti yaxaru ku sagande ŋa في ذلك, keme masala genari. Keme masala genari. Keme masala na manni. Sere be gana kuna i yaxare ŋa nanti xasu ku naxati. Be o gadi ko fanake. Xasu naxati timme. Yaxare ŋa ndama ma sagandi. Xasun naxati timme falle keta. Anda mugu nanti yugu ngir da batte. Ta falle an xa nimisi. An cage xadi nan nimisi da batte. Anti yaxare ke danŋa, an ŋa mulla a na lo. Kembere keta, Allah di nokkun ciroye ɲa ko yere, wajibi fede. A ra nokkun siroye ɲa ko. Mananga golle ngan xawon moxo be a sirengeni. Demande do tongondinde ya yaxare ke danŋa, Allah fagari ke ɲa ko. Ati وبعولتهن. Ta falle yugutan dingir da batte. Kine ke xay sage nan nimisi nangir da batte. I kine fene ni ku أحق. I yan patanta بردهن. Ti yaxaru ku sagande ŋa في ذلك keme kite de. Xa harsa a sartini man. إن أرادوا إصلاحا. Gelli gana lemurunde ɲa de. Sasa yo fini cirondini mena xanga. Ti dinan karanga. Ado yimme mena xa haqqun tanganden karanga. Ina sage kattemi. Sahih. ولهن, aw yaxarunda. مثل الذي, fomme ya ɲani yaxarunda ŋa, عليهن. Kebe wajibi ngi kamma de. Kimme yan xawo ɲani xa danŋa بالمعروف, sariya ngir ko moxo be. Manandanŋa, xo o gati yugo haqqe be ga yaxaren kamma de. Kimme haqqe yani yaxaren xa danŋa yugon kamma. Sariya ngir riti moxo be. Allahu akbar. Mori. I suwa ɲakka moxo su. Différence lamane be ga ri na la fagari na xa banga na ga koni. Axi, xaranbalaxun do kita buru. Xaranbalaxun do kita buru. Xa harasa, Alla hinneyen xawre ɲana, hinneyen gebe ɲani. Walla ɲagana Alla gana tuwaxu ɲoŋo dam. وللرجال عليهن درجة. Différence ke fay ke. Aw yugunda ŋa yaxarun kamma, martaba wurginte. والله, Alla faydi, عزيز, seyindun ke ɲana, حكيم, kitu xoron, kitun kutundana ɲana. I ti daraja na manere. I daga nanti manandaŋa, ɲameri ni yugo ɲa kittenŋa kake noxonŋa do kabande. Yoxun xa a bakken na yugo ɲa kittenŋa nta yaxaren kitten. Kake nafaxanden xibaren na yugo ɲa kittenŋa nta yaxaren kitten. Kumme foso ŋuntaxo, a do dinan killen koyen da xaranŋen ŋa yugo ɲani ku responsable. Saheho, ken palle ke ŋa haqqu kume begi kuɲime naxa. Fofo ga yigon daŋa yaxaren kamma, men yaxaren xa daŋa yigon kamma. Alla ga na haqqili sire ɲoŋo daŋa. Alla ga na legir moxo sire. Tafsiri ŋutu. Alla ti الطلاق مرتان. Yaxari ŋarande. Ta fillo a da dagi ɲampa maxa, a ga na ro bane. A ga na har ɲa sino tame falle xarante dagi ɲampa maxa, kiyani fillande. Qur'ani du fillo kiya ko, sikko kiya ga kongo moxo be na haqqile toxo garna ko anda moxo be. Sahiya. Alla ti الطلاق مرتان. Yaxari ŋarande ne woro filliya. Anna maxa sima fillo banani. Fillo kenda dangi keta tamanne. فإمساك بمعروف. A wuti tigitindenŋa, tigitindi moxo sirenŋa. Anna tigite fillo ke falle. Parce que sikkandenŋa kongi kota su, a wureni yoxun kempando yaxaren naxaŋa noɲa. أو تسريح بإحسان, manna waratu warandi moxo sire. Warandi moxo sire. Gajanŋe ganta dabatte sunda ŋarande geni, manandaŋa toɲoŋunde do katunde, wala hala buru ko be o gi walla soro ɲogone gana fetene kunga bakki naxaŋa. Sahiya. Ken na maxa ɲa. أو تسريح, manna yaxare ŋara, بإحسان, fi sorontaxu xogor ko moxo be. سبحانه وتعالى. ولا يحل لكم, anta tella xa kuɲugu daŋa, أن تأخذوا, xa ga lagandinde ɲana, مما, gelli kebe, آتيتموهن, xa ga kini yaxaru ku ya, شيئا, harba. Yaxaru ku xa ga na yi walla ke ala halakam. Anta telle xa daŋa xa ga foragana bakki maxa. Pourquoi xa ga naburi lagana bakki maxa ɲani yaxare ŋara? Xa maxa foraga bakka maxa, ŋana yaxare ŋara yokke su wangari kina la telle. Sahiya. إلا أن يخافا. الله أكبر. Qur'ani bana ndiga munu kundu. Qur'ani bana ndagana kundu. Kiyano goto Qur'ana. A giri kemene xore ɲa duna su kemene tunka ɲugun, tunka ɲugo, tunka ɲugun kama. Kenna Allah ya. A da yanqandi sere xore xore kamma, sere dere kamma. Kengene gelli wanni bi ɲimme ŋa. Malaikan xore dere ya da ɲanka kengene Jibrilu wa. Awa haqilu xoru gumun banan katta Qur'ane terinkana. I ga famunu mi banan katta xarangana, i do foga bakkayi, ken fo xa ga sertan nafana. Sahih. Ke diga moxo fa Qur'an moxo de. Adati istisna an pangare. Allah ti man إلا أن يخافا. Ke diga me de man ne jabi. Anna yille aye kebe geni kamon filli tampilen do segunde ŋa falle fonni neta. A ga tandaŋa, وبعولتهن أحق بردهن. شوف، في ذلك. Kefa gari kiya jabi. Ameti kine feneni kuwa, iyam fatanti ga yaxaru ku sagandini. Ati manne, إلا أن يخافا. Maganta de, i filli gena kanu ألا يقيما حدود الله, i ranta Allah jengun siginin. Bane sudu wori duma ga no, nki ken do ka to ranta xabire me kamma. Maganta kengana yet. Kengana ɲa ke maxa sage katten. Sahih. فإن خفتم, gella haga gana kanu, ke xa diga me xando mani. Xadu wori yugo kero yaxare ŋa tafalle nimisiye limaxa. Iti waci kenŋe wi sagen katime. Xa hayime gedi wori moxo be. I xanuye ŋe katime de me xilante me marna. Hari gena ro a ɲana moxo bane kiya. Fana ŋe geɲi moxo be a ɲana ke moxo bane. Ken Allah ri ken kenu illa hakun silamini ya maxa. Xa kumbe ni geni daŋa responsable ŋa. Xayan xawi fayini kenŋa. Ati manne. فإن خفتم, gella xa ganda kenu, ألا يقيما, nanti fililanta sigindinde ɲana, حدود الله, Alla jingunga. فلا جناح, kembere junubun taxa, عليهما, i filli kamma, فيما, fo kebe, افتدت به, yaxare ngeni xanne maxa wastay. Junubun taxa kamma xanat no, a caga ɲa kunduwa. Yaxare ni xanne maxa wasana yugon futten kinai. Yaxun nan bogu. Ke junubun taxa kunga hagana ke ko. Parce que hari ɲa, hari nda sage moxo bane kani. Parce que o dalle ke sefe ngo yonkin sukkuti. Junubun taxa. تلك حدود الله. Allah ti ke yana Allah jingenga, فلا تعتدوها. Aha, xa maxa yalanta wa xa ga dangena Allah jingenga. Xa maxa Allah jingen murja. Sahiya. ومن يتعد حدود الله. A xo gata Allah, o gana jingen murja, mo gana dangeya. A yillan kara ɲano danga manni. Ati, ومن يتعد حدود الله. Sere be nda danga Allah jingenga. فأولئك هم الظالمون. Kun kamanni yani. I gara du tore ngolle ɲa. Na duro halkiyen pini noxonga. Sahih. فإن طلقها. Allah ti manni. Gelli ke yigo gena yaxare ke wara keta. Wara i sikkandi ke fay ke a fana ngo tanda nga na hakle toxi. Waro ku filli a meline ya melindi moxo sire. Sikkandi ke fay ke ya. Anni yogori muna to Qur'an woro wu filli ya ko. No. Daga moxo ɲa famu Qur'an noxo. Woro sikkande fay. فإن طلقها. Sikkande ke keta, woro sikkande ke angana a ga debari keta nda wara. فلا تحل له. An taxa dagana an ke ɲigo be gedi yaxare ke wara woro wun sikki من بعد. Sikkande ke falle حتى تنكح. Ma yaxare ke gana yexi. زوجا kine ya غيره an ke ŋexi. Sahih. Magana yaxi kine tana keta de. Woro wun sikki ɲama hakun naxa. فإن طلقها, gelli ken kine xa gana wara. Wala, an ke ŋoro ku sikki timmeyen falle. Ari a daga yaxi yugu tana, ke warande fa ke ɲa wutu. فإن طلقها, gelli ken yugo gana wara keta. فلا جناح, junubun ta, عليهما, yugu fana ke do yaxare ke kamma, أن يتراجعا, i filli ga me sagandalle ma, mi filli ga sagene katimey. Allahu akbar. Xarsa Allah tamani, إن ظنا, ken ni gana jigi gana simma, nan dan xanaxu, أن يقيما حدود الله, ila walla jungun sigindini, ila yimena xa haqqun tangana. Kembari na sage katime, وتلك حدود الله. Kuwana Allah jingunga de, Allah kitun nukuya. يبينها, gi Qur'an dini koni da, لقوم يعلمون, soron danga soro beni ga finin ceda. Soro beni ga finin tu. Axini Allah gana tuwaxu ɲoŋo dan. No wo duwangan tu sa Allah gana tuwaxu mun na fante ɲoŋo dan. Xa muskila wono ndo ku yaxe ngay de. O fo gebe lenki, ɲimmentin du bagandin de, o duɲa tuwano ɲomu kiɲey. O ra du kiɲe martaba yo mu kiɲey. Ɲaxe ne kiɲa lenki. A gada fo gebe kita. Yo har so walla ɲaga, Allah gando labande baka kingala hala. Allah ganna kisiro tangeɲa, na lagari moxo sereɲa, na hajunu kudo hamini njara. Sahih. Tafsiri ŋutu. Allah ti, وإذا طلقتم النساء, gelle xanda warandinde ɲa gelli yaxarunga, فبلغن أجلهن, i saten tinko, manandanga anda yaxare ŋara, awa kina ŋalle ŋale i dantaxenga. A ga ken taxe keyta, parce que kina ŋalle ŋale i dantaxe no ko xasu ku sikki, maxuro ku sikki. A ga ken ŋa ta tinko, sate ke tinko. Allah ti manne. فأمسكوهن بمعروف. Xanan tigiti yaxaru ku ti sariya ŋa ri ko moxo be. I ra fara do sagande ɲa. An gana sagandi ke ŋucce noxo ke, xuro ŋu sikki gem timme, ma xasu sikki gem timme. Futte bakken tanga ɲaxare ɲantando warande sagandi. A na ɲi xadi woro ku i me kiɲe sikko xadi. Sahih. Kiyana xana tigiti ya sariya ŋa tigitinde moxo be ko. أو سرحوهن, ma xani wara بمعروف, sariya ŋa ri ko moxo be. Sunna ŋarandi moxo, to ɲongunde ganta da batte. Xa Allah ti, ولا تمسكوهن ضرارا. Xa maxa ti xa wu tigitini yaxarunga, xa du maxa xa gi torono kan noxunga. An gan sogo mbak yaxaren no. Yagu duro. Yagu duro. Fo sire feti soro beni ga kunde bari. لتعتدوا, kuda xana yadan taxu. Yaxarun kamma, kudo xana xenparandangi. Yaxarun kamma, fo sire fe, haqilantan golle yimme fe. Sere be ga kanna Alla ya, ante ken deberini. Sahih. Xa maxa ken deberi. ومن يفعل ذلك, Alla ti sere be ga na ken deberi, awa xo ga ta Alla. Ken xa yillan xara ɲaana o danŋa mane sere be nda ken deberi. A ti sere be nda ken deberi, فقد ظلم نفسه. A yimme an di du toreyen gollen deberi. Sahih. A yimme an du toreyen gollen deberi. ولا تتخذوا آيات الله. Xa maxa Alla ayu laga هزوا. Bataran fini do sangantan fini. Keno ga tini yaxu sangentano xo. Bataran finte yaxun noxo. واذكروا نعمة الله عليكم. Xa na n cimme de, Alla ga ri nema be ɲa xa kamma. وما أنزل عليكم, a da ga ri ke be yanqanda xa kamma. من الكتاب, gelli kitaben noxon ŋa a kitu. Wallahi, nemani be gi noxon ŋa. A do kitu be ga ku noxon ŋa, gelli Qur'ane dere ka do faren sunna ŋa. والحكمة, a do sunna ŋa, يعظكم به, Alla wa xa wajunu to Qur'ane do sunna ŋa. Xa na n doro xoto Alla kitu ŋa xa ni tanga. واتقوا الله, xa na n ken Alla, واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Xa na to Alla fayda ti fofo a tuwaxu ŋa Alla maxa. Sahih. Ke danŋa keta axini, wono du korosi. Yereri filla nanti ke aya kundu, Ma'aqal bun Yasari. A ke hadise ke ri Bukhari noxo. Ma'aqal bun Yasari. A ke ɲandi yaxi yaxare ɲaxundindi yigo yogo. Yigo ken silami ɲa, ke ɲa gelle faren ke ɲa. Axi yaxare ke ɲa yigo ke noxon ŋa wucce be a ga n xawa na ɲa noxon. ثم طلقها, saga de wara, تطليقة, warandi bane. Ama sagandi, mali danga timmene. Ali danga timma keta, ta falle a xeni katte yaxare ke xara nimisi katte. Yaxare ke xay mulle nan sage katte. Sagari yaxare ke muru, murundu moxo kurumba. A da muru. A ga da muru a farun tele katte ko. Gida ɲigo ke be gida kine fananga. Yaxare ke gida ɲigo. A ti danga ya Luka'u, ya bataran sere. Dambambel gume. أكرمتك بها وزوجتك فطلقتها. Ndandoro ti ŋa yaxare ke ndi yaxinda ŋa xandi yaxare ŋara. والله لا ترجع إليك, anta sagene katta ŋa abadan. A ti ke ni yaxi yaxaren kina ŋa, nti kinna ŋa abada. A ti nti kinna ŋa abada. Yo. Alla xa tuyi a haju be ga katti yaxare ke, a do yaxare ke xa haju be ga katti. Alla da aye ɲanxandi. O gira aye ke be sasa, ko sasa. Nanti, وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن إلى آخر الآية. Sahih. Tafsiri ŋutu. Alla ti subhanahu wa ta'ala, وإذا طلقتم النساء, xa nda yaxaru ŋara. فبلغن أجلهن. Ey, doke, فبلغن wota tinto. Yerena a kiɲe keta. Xa da yaxaru ŋara. I wa taxen noxon ŋa. Kina ŋalle ŋalle i dan noxo. Maga timmene, xurowun cikki timme, lucci, gojo gojo. Ken bire Alla ti mane, فلا تعضلوهن, xa maxa i kaba. أن ينكحن, nanti i ga yaxini, أزواجهن, i kine feneni kuye, إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Gelli me ga na dunŋe nanti wo fisirun taxun deberini me naxan. A ga na ɲi yaxare nga mulle na ɲi le kata kine fana ke yimme. Xa maxa kaba. Ma'aqil bun Yasari. Aye nda kaba, amma xati ay. I gida ɲaxaren taxa yillene katte ke yigoy. Allahu akbar. A do fofo ga xo ke moxo ke. A na ɲi xa. I yimme ga na muri me naxa ŋa nanti xeerin deberini. I ni wara in sage me. ذلك يوعظ به. Kiyana fonga Alla ga da xa waju tey. من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. Xa sere ɲani de a ga wajuni tuku digamu. Kebe ga togonta Alla ya do kota legare. ذلكم أزكى لكم. Har ke moxo warde. A yani gancenon ta xa kundanga. وأطهر. A yani xadi a ganquranta gancenon ta. والله, Alla fade, يعلم, a na fotu, وأنتم لا تعلمون. Axa kunga xanta fotu. Sahih. Allahu subhanahu wa ta'ala. A da ɲamire ɲoŋo maxa. Nanti ke ya no danga nafanŋa. A ya na gosenondini gelli junubun ŋa. Junubu ni fo xoron xadi, gelli junubu dorun ŋa. Ke moxo be Alla ga da ko, o ga na kiten deberi kundu su. O wa kisini gelli yangan xatan fo gebe. O wa kisini erreur gebe. O wa kisini gelli junubu gebe. Xa ken ni moxo be Alla ga da ko a di. O ga na deberi xo moxo be Alla ga da ko. Xa gella ga na ɲogoma deberi xo kundun ŋa. A xini junubu gebe, o ra nta xa kisini bakkay. Sahih. Masha Allah. Aywa, xini nda simma. Siginda ɲa fay ke, o ra wa sikire. Alla do wori jaxi ke a lenki. Alla ga na legere moxo sere ɲa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد.